Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi tŭm đĭ mông met wa ah, kơ tơlơi pơdŏng đĭ, kơ tơlơi ruă ruê, tơlơi čun kơ bruă met wa ayŏng adơi ƀuôn sang tơdŭ čang hmang. Laih dơ̆ng kơmơi tơlơi čun, tui tơdơi kuñ ƀun dăp, kơnuk kơna Thái hmâo mă, yua dah tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna Yuan čut. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi truh pơ anăp, laih hiư̆m ƀơi ta thâo kơ bruă ñu či jing. Laih dơ̆ng hiư̆m pă arăng ba glaĭ hă, ƀôdah ƀu ba glaĭ, kiăng tui tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng pô phŭn mă bruă kual ƀôn gŭm. Laih ta Thái anai ñu kiăng xác nhận, ih kuñ ƀun dăp anai arăng hmâo ngă sat biă mơ̆. Tơdah arăng ngă sat biă lĕ ƀing ñu, arăng ƀu brơi glaĭ tơ ñu ôh. Jing hmâo công tố viên, hmâo čơrngao, dah đĭ ruă ruê. Tui yang Thái anai lĕ yơh, yap hmâo mơnuih soh lĕ. Hiư̆m pă ñu. Anŭn yơh, hơdră Thái anai lĕ ñu tŭ kơ quyền ñu brơi glaĭ pô ih kuñ ƀun dăp anai. Pơ tơdah ih kuñ anai lĕ ƀu hmâo soh ôh. Laih dơ̆ng ƀu năng ôh tơlơi phiăn ƀơi anŭn. Jing ñu ih kuñ ƀun dăp anai lĕ ƀu hmâo brơi glaĭ ôh. Anŭn mông anai mơi bơni ta ƀar anih ta ƀar plơi, yua lu mơnuih dŏ čang hmang kơ tơlơi čang, kơ thâo bruă tơlơi truh. Laih dơ̆ng lu mơnuih mơ̆ kơ tơlơi hiư̆m pă lĕ bruă anai lĕ. Ayŏng adơi ƀuôn sang ta arăng mă, laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi ƀing tơpul mă bruă ƀôn gŭm, arăng pơkra kơ bruă anai lĕ. Anŭn met wa ah, mơi bơni abih bang tơ ih hmâo tơlơi čun tơ kơmơi, bình luận tơ kơmơi, laih tơña tơ kơmơi, kơmơi hmâo biă mơnit mông anai. Hrơi anai jing lơ anai lĕ jing lơ rơma. Mơtă mơtăn ayŏng adơi ƀuôn sang ta brơi thâo. Tui ta ƀuh abih bang bruă hơdră, rĭm hrơi tăm yơh tơlơi truh, tơlơi mơdah, tơlơi pơđĭ ñu truh phara phara met wa. Anŭn Yuan ñu hŏk pơmă, ñu kiăng pơtai hrơi sui blan kaih mông. Samơ̆ abih bang bruă ñu pơmĭn tơlơi anŭn lĕ tui kơ ñu ngă abih bang samơ̆ anŭn ƀu dưi ƀu tơnap ƀôn gŭm ôh met wa ah. Anŭn tơlơi mơi kiăng lĕ anai. Đăp ñu ƀu đah đĭ met wa. Anŭn tơlơi mơi kiăng lĕ anai mơtă mơtăn ayŏng adơi ƀuôn sang ta, Dega ta lĕ ta ƀuh. Mlâo mơi kơ čum tơlơi ră ruai. Ruă ruê, blung hlâo kơ mă ruă ruê lĕ. Ih kuñ ƀun dăp anai. Kơ tơlơi tòa án Thái Lan sẽ ra phán quyết về yêu cầu dẫn độ đối với ih kuñ ƀun dăp ngày 30 tháng 9 sắp tới. Anŭn tơlơi kiăng tơbiă đuaĭ tơdơi ih kuñ ƀun dăp anai lĕ, lơ 30 blan 9. Hiư̆m pă lĕ biă glaĭ. Anŭn mơi brơi tơ ih hmư̆ tơlơi video, tơlơi ră ruai. Ƀing pul pơgŏng brơi. Laih dơ̆ng hăng pul mă bruă hăng tơlơi keh găl. Hiư̆m pă ñu pơhiăp kơ lĕ kơnuk kơna Thái. Laih hiư̆m ƀơi kơ bruă ih kuñ ƀun dăp anai, arăng hmâo ngă soh sat mơ̆. Ƀôdah hiư̆m ƀơi. Anŭn kiăng tui công tố viên ñu tơlơi ră ruai, tơlơi pơgŏng brơi kơ bruă ih kuñ ƀun dăp anai. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang brơi ih sem lăng biă hmư̆ video mơi mă mơ̆ng đài RFA. Một tòa án Thái Lan chuẩn bị ra phán quyết về việc dẫn độ nhà hoạt động vì quyền của người Thượng Y Quynh Bđăp vào ngày 30 tháng 9 tới. Luật sư bào chữa cho biết, phiên điều trần hôm 2 tháng 9 tập trung vào các đề xuất của nhân chứng của bị đơn rằng việc dẫn độ về Việt Nam đối với Y Quynh Bđăp là bị cấm. Mối đe dọa xung quanh Bđăp vẫn còn, theo như tôi đã nghiên cứu từ các báo cáo, luật sư nhân quyền Somchai Homlar nói trong quá trình thẩm vấn chéo. Ông ta chỉ có thể bị trục xuất nếu tòa án thấy ông ta là mối đe dọa đối với đất nước nơi ông ta đang ở, trong trường hợp này là Thái Lan, luật sư Somchai nói. Công tố viên đã phản đối tuyên bố của Somchai, đồng thời bảo vệ cáo buộc khủng bố và dẫn độ của chính quyền Việt Nam. Y Quynh có tư cách tị nạn, được bảo vệ và không thể Ƀơi yơh. Anŭn pô kiăng kơ pơdah brơi hăng tơlơi mơgăl lĕ. Tui dah anai lĕ abih bang bruă dah djơ̆ tui hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna Yuan tơm kơ ñu mơnuih terrorist. Tơdah ƀu hmâo ôh mơnuih terrorist anai lĕ, ƀu găl ôh tơlơi phiăn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ƀu djơ̆ ôh tơlơi phiăn anŭn lĕ. Kuñ arăng ƀu dưi biă glaĭ tơ ñu ôh. Yua hơget, yua dah ñu mơnuih sa čô mơnuih tị nạn. Laih dơ̆ng quốc tế chấp nhận, laih kơ ñu dŏ ƀơi anih čư̆ Thái Lan anai. Anŭn tơlơi tŭm klum lĕ hmâo sơkai luật sư Thái laih dơ̆ng tơña kiăng biă glaĭ tơdah bruă ih kuñ ƀun dăp ñu soh hăng tơlơi phiăn tui kơnuk kơna Yuan ñu hmâo phŏng laih. Pơ sơkai čô lĕ tơdah ƀu hmâo ôh, laih dơ̆ng kuñ anai lĕ ƀu năng ôh arăng brơi glaĭ kơ ñu. Yua dah hơget, yua dah ñu lĕ đuaĭ arăng ngă sat laih mơ̆ng anih lŏn čar. Ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆ mă kuñ Việt Nam, mă mơ̆ng Thái anai biă glaĭ Việt Nam, brơi kơnuk kơna Việt Nam djai. Anŭn mơi ƀă, mơi brơi sem hmư̆ biă dơ̆ng tơlơi lĕ anai. Bị trục xuất, miễn là ông ta có thể phải, ông ta chỉ có thể bị trục xuất nếu tòa án thấy ông ta là mối đe dọa đối với đất nước nơi ông ta đang ở, trong trường hợp này là Thái Lan, luật sư Somchai nói. Công tố viên đã phản đối tuyên bố của Somchai, đồng thời bảo vệ cáo buộc khủng bố và dẫn độ của chính quyền Việt Nam. Y Wun có tư cách tị nạn, được bảo vệ và không thể bị trục xuất, miễn là ông ta có thể phải đối mặt với sự đàn áp. Cựu giảng viên tại Đại học Chu. Yua anŭn mơ̆ abih bang bruă hơdră lĕ tơdah rơbêh lĕ arăng kiăng xác nhận kơ tơlơi arăng ngă sat mơ̆, arăng kiăng mă mơ̆ tơ ñu. Yua anŭn ñu lĕ ƀu dưi rơbêh lĕ ôh. Anai sem hmư̆ biă tơlơi anai. Chulalongkorn, Sriprapha Petcharamesree cho biết. Bà cho biết, nhiều hoạt động nhân quyền của Việt Nam đã đề cập đến điều đó và nhiều báo cáo của Liên Hiệp Quốc cũng thể hiện như vậy. Và thật đáng lo ngại nếu Thái Lan trục xuất ông về nước. Tui anŭn mĕt wa, ta ƀuh laih, tơdah rơ̆t rơngai, tơlơi tơnap tap yơh, tơdah arăng pia glaĭ, tui Y Quynh Bdap, pia glaĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Hiư̆m pă anai jing, tui ta ƀuh laih, tui Việt Nam hơnai tăm ñu krăp tăm yơh. Ñu phat kơđi, ñu iâu xử vắng mặt, 10 thŭn kơ. Lĕ tơm anŭn lĕ ñu mă ƀing tơlơi lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Hmâo 90 tơm 10 čô anŭn lĕ. Jing ñu yap mơnuih ƀing krư̆ ƀing gơ̆ lĕ đa chung thân. Ñu nao. Biă mă ñu kiăng tơm tử hình, samơ̆ ñu ƀu găl ôh ñu tơm mơnuih tử hình, samơ̆ ñu tơm chung thân, lĕ tơm 1 thŭn. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ră anai ta ƀuh hiư̆m pă mĕt wa, kơ tơlơi abih bang bruă hơdră, tui kơnuk kơna Yuan ta lĕ. Ñu kơnơ̆ng ñu čŭp čur, laih dơ̆ng ngă lu mơneč hơdră mơkăn, ñu kiăng mă tơlơi tui kơ ñu tăm yơh, yua mă glaĭ tui Y Quynh Bdap, ană ƀôn sang Đêga ta pô. Tơdah ñu pia glaĭ, tui hăng, tui čar mơi dŏ anai, dah hmư̆ hiăp Yuan. Anai ñu ră mơ̆, tui ta ƀuh čar ñu anai mơ̆. Hmâo tơlơi khăp mơnuih ƀu năng pia glaĭ ôh. Tơlơi ñu pơhiăp, pơhiăp ƀơi công tố viên, ƀôdah tơlơi pơhiăp hlâo pia glaĭ. Ñu ĕp sem lăng, hiư̆m pă tơlơi hơdip Y Quynh anai. Mơ̆ng ƀôn wa sang plơi pla dih, djơ̆ mơ̆ mơnuih ñu sa čô mơnuih soh sat. Laih găl mơ̆ ñu mơnuih sa čô pơtrŭn, brơi ană ƀôn sang pơblah ngă. Tơlơi anŭn yơh ñu ƀu găl ôh, abih bang hơdră, mơ̆ng tơlơi tlŭm klŭm, mơ̆ng kual hơjăn, tơlơi pui ƀơ̆ng. Anŭn ta kiăng kual hơjăn. Yua dah lŏm ta lĕ ană ƀôn sang ta lĕ, yua hơnai ih ƀuh ñu rơđah ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih čơkơi mă bruă tơpul ƀôn gum, laih tơ kơnuk kơna Yuan. Tơlơi anŭn dah anŭn lĕ, ñu lĕ mơnuih ană ƀôn sang Đêga Tây Nguyên ta lĕ, nao mơnuih terrorist. Anŭn čơkơi, mơnuih ñu dah lĕ mơnuih terrorist anŭn găl mơ̆ tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn lĕ yua kơ ñu ƀu ruai ih nguyên nhân lý do. Từ đâu mà có tơlơi bị nổ anŭn. Ñu ƀu ĕp ôh, ñu thâo mă hrơi pơnah, pơdjai mơnuih đôč. Ñu ƀu lăng ôh nguyên nhân tơm thŭn, tơm pluh laih, thŭn laih, tơm hrơi mơnŭn, tơm blan mơnŭn laih. Hmâo tơlơi ñu tuh ia ƀâo brŭ ƀơi anih să Iêm Tă. Laih dơ̆ng ƀing ñu tuh nao ling khan, tuh cơ động, tuh an ninh, čăm ƀing ană ƀôn sang ană pruih sĭt kai lŏm ta. Rơgao mơnŭn hơblan. Tơlơi đụng độ anŭn lĕ, hmâo yơh ană ƀôn sang ta, Yuan pia tức nước vỡ bờ, ƀu anăm añ ôh, hlâo dơi, lŏn ala abih, lĕ ană ƀôn sang ta djai yơh ñu čăm ƀing. Nao djă phao nao pơnah dua boh anih trụ sở yơh. Yua anŭn tơdah arăng tơña sĕt čơkông mơ̆ng pă mơ̆ng phŭn pha biă. Yua hơget ñu ƀu tơña tui anŭn. Yua dah quốc tế arăng ƀuh kơ pôl bruă anŭn arăng ƀu kiăng hiăp tơ ñu lu. Anai lĕ kơnơ̆ng ñu tui hiăp ƀơi anih čar Thái kơ, samơ̆ čar Thái ƀu djơ̆ mlŭk tui Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Ñu thâo ñu ƀuh biă biăng, ñu tui yua ƀing ñu lĕ đồng minh Mi. Anŭn anai ñu huĭ mơ̆ abih bang bruă kơ sa čô mơnuih Y Quynh Bdap pia glaĭ hĭ. Laih dơ̆ng, Quynh arăng čăm djai yơh. Pơdah arăng djai hiư̆m pă, lŏn čar ñu anai lĕ jing sa čô arăng yap mơnuih, djai mơnuih mơ̆. Anŭn mĕt wa. Yua anŭn mă yua čar anai lĕ ta hmâo lu đảng, ta ƀuh. Ñu thâo khăp mơnuih, thâo kiăng mơnuih. Ih dŏ, laih ñu dŏ kiăng kri ih, laih ñu tŭ jum ih. Hmâo bruă mă đa ñu djru mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ih ƀuh yơh. Năng mơ̆, tui ta ƀuh tơlơi hăng ñu tơlơi pơhiăp, tui ñu pơhiăp công tố viên, mă bruă pô phat kui kơđi Y Quynh Bdap anŭn lĕ lơ 30 blan 8 kiăng pia glaĭ. Tơdah ñu pia ñu glaĭ hiư̆m pă. Arăng lăng, mơ̆ng tar ƀar lŏn ala anŭn lăng lŏn čar Thái anai. Anŭn mĕt wa, anŭn mơi tơlơi čun, tơlơi ruă ruê. Mơi dŏ anai anai lĕ ƀu djơ̆ mơi ñik ñak kơ čar anai ôh, čar anai sa mơnuih lŏn čar thâo khăp, thâo kiăng mơnuih. Tui hăng arăng kơnuk kơna Yuan cộng sản ñu pia ană ƀôn sang Đêga ta ñu rơplư dăng ta pông mơ̆, rơpčŭt. Tui ŏng rah lĕ lŏm. Lĕ anai ih thương. Tơlơi rê trŭn ƀơi anih Thái Lan anai lĕ plư, lĕ kiăng glaĭ djru sang, djru prăk. Lĕ lŏm ta, ñu djru, ñu ƀuăn krơ̆ng. Ih ƀuh. Samơ̆ tơlơi anŭn djơ̆ mơ̆ tui ñu ngă. Tơm ƀing glaĭ ră anai hơget ñu djru. Yua dah mơi đuaĭ anai mĕt wa, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng pơdrŏng, mơi đuaĭ kiăng hmâo prăk, đuaĭ hmâo kơnăm, mơi đuaĭ yua kơ lŏn ala ñu mă lŏn ala. Mơi đuaĭ lĕ mơ̆ ƀu dưi hơdip ôh hăng Yuan. Anŭn mơi đuaĭ. Samơ̆ ñu rơplư ta mơ̆ anai mơi či ngă ƀĕ sang kơ ih, mơi či ƀĕ prăk kơ ih. Mơi mơ̆ hmâo kiăng prăk kơ ñu, mơi kăn kiăng sang kơ ñu, mơi kiăng lŏn ala, mơi kiăng kiă krual kual hơjăn, anŭn mơi kiăng. Anŭn anai lu ayŏng ƀôn sang ta klĕ mơ̆ng Thái anai đa lĕ ƀuh kâo anai ñĕ djă ka tin nghe lời kẻ xấu, ƀu hmâo nghe lời kẻ xấu ôh. Ană ƀôn sang ta kiăng đuaĭ ƀu yua pơthâo anŭn ngă yua kơ ñu mă anŭn, anŭn anai hiăp tui hĭ ñu. Thậm chí tơlơi pơhiăp anŭn lĕ ƀing ñu pơtô brơi pơhiăp mĕt wa. Tơ anŭn anai Yuan anai lĕ mơi bơni abih bang mĕt wa, lŏm čih mông tơlơi yit lĕ, ƀiă mơnit mông, tui ta kơsem lăng lăm mơni pơanăp, tơlơi phat kơđi Y Quynh Ƀuôn Dap anai. Tơlơi lăm lơ anăp anai lĕ, lơ 30 blan 9, thun 2024 anai lĕ ñu lĕ kiăng tui Y Quynh. Arăng pia klĕ, tơdah Y Quynh ƀu hmâo tơlơi soh, tơdah Y Quynh hmâo tơlơi soh, tui hăng kơnuk kơna Yuan lĕ, ñu yap mơnuih terrorist mĕt wa. Laih dơ̆ng mông anai ta ƀuh laih, tŭm klŭm tơlơi arăng bình luận, thảo luận kơ tơlơi ruă ruê kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo tŭm tơlơi ôh, hăng tơlơi ñu pơhiăp plư kơ plư kơ arăng. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi ră lĕ. Bơni ta ƀă anih ƀă plơi.